Union Public Service Commission na handak lesengani kunbari da loukhiba Indian Forest Services Selection Exam da All India gi rank chamaga kunthani pan Tarakhraba Phubala Awang Mamang Leikai dagi Haobijam Devshree ngasi Imphal gi Bir Tikendrajit International Airport da thunglakhibaga loinana Phubala gi Meeyamna Taramna Okhre Haobijam Devshree Haobijam Birbal amadi Haobijam ongbi betom digi machanupani ngapi gani machanupini Piklingai matamdagi hauna lairik laisuda thawai yaujarappa tongan examination singda makok taduna lakpa mahiroi amoin horaki Loktak project laiba Central School dagi mahak mark wangna pass tawraklaba matung NIT Manipur da VTech distinction fangkiba mahiroi amani mamang chahi kumjalisingani kungohumdoi da UPSC na loukhiba Indian Forest Services Selection Exam da All India gi oina rank chamaga kunthani pan tarakkibani ngasi mahang na Imphal gi Bir Tikendrajit International Airport ta thunglakhiba du da Phubala gi Meeyamna mahaku taramna okhi mahang na handak mai paktuna IFS exam da selection fanglakpa si gamari leinana TOMTV na hanggo hang amagi pakhum pigaduna mahang hai matam sangna awaba kaya mayok naruraba matung handak UPSC na loba IFS exam da mai paglakpa si yamna harauba pawi mahang na mai paglakpa si ima pabung amadi mari mata singya choba contribution yawi naha weringai matam haibasi koiba chatpa langba yamna pamba matam ne dubo isana mangliba manglan adu mangphauna daba yadi haiduna naha singna kanna honaba mathok tai amadi isana isada chena thajaba thamba mathok tai haina mahana phongdoki Indian Fire Service ay na yung pamba service oy budi na si yarok pa siya amdi haraw zabne ado ay hard work kitang data na te credit ti ay imong manunggi ima baba itinin now ini hoy mayam gi mating motivation constant motivation adum phangjare adu number mo ay nga si yogzarak pa si yogzawa phangjabane adu degi hena youth time hining budi it's very important to have a dream like taradi adugi dream do yawnaba pandam adum paths to adum semakani adu do aimlessly effort tok the bida dream amaga tungin adum haidi hard work continuously tawbiwa aduga isani sada thajaba do lepta bi adum hurdles myam la azu adu hurdles overcome tawraga adum hotnaba leptradi my soin pakani aina haizani